2 Thessaloniki chapter 3 verse 13. Tamokhe takhurok samang kaham khlaimano norok ta yakardi. 2 Corinth chapter 7 verse 1. Takhurok o kogrok bebakno chini thani rejak. Haike phaidising bwsak bai bwkhani bebak kosomno sulayano. Haike kaitono kiriwi soy kathar ke tonglayano. John chapter 3 verse 5. Jisoo hai hine saka angnono soyno kubui kok sao toibai pholabai achai yakhe kebo phano kaitoni hawo hawi mania. Rome chapter 15 verse 1. Jung puito krak khe tongnai rok puito rak thaya rokno poja teisro thai klayo. Jung sakni kaham nai thai krui. Hebrew chapter 3 verse 12. Takhurok norokni bere khoroksa phano bukha sitra puito khlaya ongoi kaitor kathangni oroni kiphilyatoi hos khe tongdi. Colossae chapter 2 verse 4. Haike angnorokno o kok sao buini kok tatalbai lamata korodi a kok karchoi khna thothok phano ongthong. Kaitoni kathang kok thai khnamani bisingtoi jong jotoni saka kaitor katal ke hamari khlaithong. Amen.